Пысӑк ӗҫ палӑртса хурсан ҫивӗч ыйтӑвӗсем те ҫине-ҫинех тупӑнса пыраҫҫӗ. Кӑҫал Мускав, Чулхула, Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ М-12 ҫулӑн Чӑваш Ен урлӑ иртекен лаптӑкне сарма пуҫласшӑн. Халӗ унӑн проекчӗпе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче Чӑваш Республикин Обществӑлла палатӑн пуҫарӑвӗпе аслӑ ҫул тӑвассине халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Тӑватӑ йӗрлӗ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Комсомольски, Канаш, Тӑвай районӗсем урлӑ иртмелле. Унӑн тӑршшӗ тӑхӑрӑн-ватӑ ҫухрӑма яхӑн. 20 яхӑн поселени витӗр иртсе пырать ҫул. Вара ҫав поселени ертӳҫисем те паян икон пулаҫҫӗ. Ҫак канашлу хыҫҫӑн вара вӗсем халӑхпа хӑйсем патӗнче тата сӳтсе явмалла ыйтусене. Проектпа килӗшӳллӗн Сӑр ҫийӗн кӗпер, 132 шыв пӑрӑхӗ хывмалла, 50 ытла каҫӑ тата тискер чӗрчунсем каҫса ҫӳремелли вырӑнсем тумалла. Пирвайхи хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ та. Эпир шутлатпӑр района малалла аталантарма пулӑшакан япала тесе. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ пирӗн ҫул-йӗре тӑвакансемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн нумай ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Халь ак паянхи куна ыйтусем. Ҫулсем пирӗн ҫулсем мӗнлерех сыхланса юлаҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑх кайма пултараҫҫӗ вӗсем хӑйсен пысӑк тоннӑллӑ машинӑсемпе. Унтан тӗрлӗрен калаҫакансем сахал мар. Кама килӗшет вӑл ҫак проект, кам тӗрлӗрен ыйтусем лартать. Вӑл шутра чӑнах та вӑрман. Вӑрман урлӑ каҫса каять. Вӑрманта тискер кайӑк сахал мар. Вӑрман лаптӑкӗсене икӗ пая пайлать. Мӗнле выльӑх каҫса ҫӳрет, тискер кайӑксем мӗнле каҫса ҫӳреҫҫӗ, эпир уйсем урлӑх мӗнле каҫса ҫӳретпӗр. Ыйтусем сахал мар. Чӑннипех те пуҫтарӑннисем кашни хӑйӗн ыйтӑвӗпе килнӗ. Ҫул тунине эпир хирӗҫ мар, но анчах та пирӗн ял ҫыннисен пахчисене вот паевой вырӑнсене пӑснӑшӑн против. Хӗрлӗ Октябрь ялӗнче пурӑнакансене хӑйсен тӑрӑхӗнчен пулас ҫул валли хӑйӑр кӑларма карьерсем чавасси пӑшӑрхантарать. Тыр-пул кашлакан уйсене тӗп тӑвиччен мӗншӗн Сӑр тата Атӑл хӑйӑрӗпе усӑ курас мар? Ҫул сарма хӑйӑр кӑларнисӗр пуҫне шыв ҫулӗсене те тасатма пулӗ. Анчах проектра материала 30 ҫухрӑмран аякран турттарса килме юраманнине палӑртнӑ. Капла вара ура ҫинче ҫирӗп тӑракан, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен, выльӑх ӗрчетекен хуҫалӑх та Пӗтсе ларас хӑрушлӑх пур. Сӑмах май, геологсем Приволье пӗрлешӳре акса хӑварнӑ кӗрхи культурӑсен уйӗсене тӗпченӗ хыҫҫӑн самай сиен кӳнӗ. Ҫак тӑкаксене кам тата мӗнле саплаштарӗ? Чӗрчунсен тӗнчине сиен кӳресрен пӑшӑрханса Комсомольски районӗнчи Дубовкӑри сунар хуҫалӑхӗнчен килнӗ. Николай Николаев каланӑ тӑрӑх, автоҫул тӗрлӗ чӗрчун пурӑнакан, ӗрчекен кварталсем урлӑ иртмелле. Ҫитменнине ҫак таврари пӗртен-пӗр юханшыва та тискер кайӑксенчен уйӑрӗ. Капла пӑши йышши чӗрчунсене хамӑр тӑрӑхра сыхласа хӑварма май килмӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Кӗтне Пасар ялӗнче пурӑнакансем патне те ҫитнӗ ҫул тӑвас ҫак хыпар. Халӑха ҫак вырӑнтан хӑйӑр кӑларасси канӑҫ памасть. Пирӗн патран хӑйӑр кӑларнӑ, пӑтӑршу кӑлараҫҫӗ, наверное, уже. Халӑхсем питӗ недовольны. Мӗншӗн тесен ҫак хӑйӑр кӑларнӑ вырӑнсенче юлать пысӑк котлован юлать, пысӑк яма. Вӗсене нимпе тултараймастӑн. Вот пресс шултӑр-ха ҫавна. 20 гектар площадь ҫинче хӑйӑр ларнӑ. Тарнӑшӗ 30, может, тата ытларах та пулин та. Унта мӗнле куҫ вӑйпе илеймест ҫав вырӑнсене. Пысӑк машинӑсем ҫӳреҫҫӗ, турттараҫҫӗ. Пӗренчӗ сассисем пысӑккӑ питӗ. Унтан ҫуллахи вӑхӑтра тусан хӑпарать вӑйлӑ, юпа пек тӑрать те. Кайран пӗтӗмпе ҫав тусанӗ ял ҫине анать. Тата кӑҫал турмӑр ҫулса пӗтерчӗ, район сӑпачӗ, ҫул сӑпачӗ. Пӗлтӗр турӗ 4 километр, кӑҫал 2 километр ытларах. Это 10 миллион ячӗ. Халь ҫулӗ лайӑх ӗнтӗ. Ҫавна ҫул кӑрсан ҫул каллах пӗтет. Паллах, 2024 ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ пысӑк строительство республикӑри ҫулсене те витӗм кӳрӗ. Йывӑр тиевлӗ техника ватса юрӑхсӑра кӑларнӑ ҫулсене кайран камӑн йӗркене кӗртмелле? Каснӑ вӑрмана ӑҫта вырнаҫтарӗҫ? Хальлӗхе уҫӑмлатман ыйту чылай. Ҫак пысӑк ҫул пирӗн районти тӑватӑ ял поселенине пырса тивет. Асанкасси, Хырхӗрри, Комсомольски тата Александровка ял поселенийӗсене. Ҫавӑнпа та эпир ял поселенийӗн пуҫлӑхӗсем, обществӑллӑ совет район администрацийӗ ҫумӗнчи обществӑллӑ совет представителӗсем тӗрлӗ ыйтусем парса, пӗлсе, сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн хамӑр ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем патне ҫитерсе ӑнлантарса пама питӗ кирлӗ самант вӑл. Мӗншӗн тесен. Мӗнле ҫул пулать, кӑш енчен каять, мӗнле чарӑну вырӑнӗсем пулаҫҫӗ, мӗн сарлакӑш вӑл, кӑш вырӑнсене пырса тивет. Тӑхӑрунватӑ ҫухрӑма тӑсӑлакан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ тӳлевлӗ ҫула тунӑ чухне Чӑваш Енре пурӑнакан 500 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме шантарать подрядчик. Унсӑр пуҫне ялсен ҫывӑхне сасӑран хӳтӗлекен экрансем вырнаҫтармалла. Унччен вара хальлӗхе татса паман ыйтусене вӗҫне-хӗрне ҫитермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.